2017 ku Liberia kunali chisankho. George Weah amakondedwa kwambiri kuposa aliyense. Anthu anamuvotera mpaka kwina chisankho ndi 60%. Pa kampeni analonjeza kuti adzathetsa katangale, katundu adzakhala otchipa, komanso analonjeza ntchito kwa chinyamata. Atayamba kulamulira zonsezi sizinatheke. Katangale anali posepose nkumati sobola kale. Patangotha miyezi 9 akulamulira, ndalama zoposa $96 million zinasowa. Tikazisintha ku Malawi kuno ndi 161 billion kwacha. Anthu amene anasowetsa ndalamazi amadziwika, anangomangidwa masiku ochepa nkuwatulutsa chifukwa chona kuti anali pa ubale ndi President George Weah. Tinaziona ku Malawi kuno anthu amene amakhuzidwa pa nkhani ya SATA, akuluakulu a MCP oposa 87 sanamangidwe, ngakhale Chakwera analonjeza kuti anthu amene atawamanga koma sanamangidwe. Panali anthu amene aba 6.2 billion COVID fund sanamangidwe. Cousin wake wa Chakwera anaba 750 million Malawi kwacha, zimene amanamiza anthu kuti afuna kugula fertilizer ku butchery, sanamangidwe. Ku Liberia ndalama zoposa 161 billion kwacha zinasowa. Anthu amene aba ndalamazi ndi anzake president, koma anangomangidwa masiku ochepa nkuwatulutsa. In addition, bungwe lotolera misonkho kunachitikanso katangale. Kafukufuku anayamba, zodabwitsa zambiri zinachitika. Auditor General wakumeneko Emmanuel Nyeswa anaphedwa pomuombera ndi mfuti. Ameneyu anamuombera mutu. Akuluakulu enanso awiri aku Revenue Authority anaphedwa ndi poison. Katangale anangosanduka ngati simbo ya boma la George Weah. Nkhani ya ulova inali paliponse m'dzikolo, komanso katundu pa nsika anali okwera. Anthu aku Liberia anakhumudwa ndi kutaya chikhulupiriro. Iyeyo analonjeza kuti ndidzakupezani ntchito, ndidzasetsa katundu, komanso ndidzasetsa katangale, koma zonsezi sizinachitike. Pofika 2024, George Weah analuza chisankho ndi kuchosedwa pa mpando. Mwachidule malonjezo abodza ndi amene amupweteketsa. Anthu aku Liberia anavotera Joseph Boakai, mkulu ameneyu anapikisana ndi George Weah 2017 koma analuza. Ndikunena pano ndi amene anawina chisankho chimene changothachi ndi president wa dziko la Liberia. Mu 2020 mwachitsanzo Chakwera anagonjetsa Peter Mutharika. Kwa pakali pano Amalawi ndi okwiya ndi Chakwera. 2024 kafukufuku akuonetsa kuti chisankho chitali chitike kapena chimene chikubwera 2025 anthu ambiri akufuna Mutharika. George Weah anali otchuka kwambiri 2017, chinali chiyembekezo cha anthu, koma zimene anachita kulonjeza katangale ndidzathetsa katangale, koma anapezeka kuti iyeyo ndiye mwini wa katangale. Analonjeza kuti ndidzathetsa katundu pa nsika, koma katundu anali okwera. Analonjeza kuti ndidzathetsa ulova, koma ulova unali paliponse. Chisankho chitachitika chaka chatha anachosedwa pa mpando ndi mkulu yemwe uja amene analuza 2017 Joseph Boakai. Mukapita ku America anthu ambiri sakumufuna Joe Biden. Donald Trump, president wakale, ndi amene wadya moto paliponse. Ambiri mukhoza maganiza kuti Joe Biden sakufunidwa chifukwa cha nkhondo ya ku Israeli kapena Ukraine, koma si choncho. Nkhani yake ndiyokhudza kukwera mitengo kwa zinthu pa nsika. Ma-Americans ndi okwiya ndi malonjezo abodza amene anauzidwa pa kampeni. Biden amauza anthu kunena kuti mudzagula katundu wotchipa, koma panopa katundu lokwera kwambiri kuyerekeza nthawi ya Trump. Ku Malawi kuno tikuonanso chimodzimodzi, katundu akungosintha mitengo daily. Sugar weniyu wafika pa 3,500.
akuluakulu anthu akudowa amakonda tiyi. Akwanisa bwanji kugula shuga pa mtengo umenewu? Anthu akuntchewu amakonda kachaso. Ndi kukwera kwa shuga mavelemoti akweranso. Kodi zidakwa zithawira kuti? Amalawi akuvutika kumagula ndi njala chifukwa chakwera wakweza chilichonse pa nsika. Mu 2020 pamene anthu amavota anali chiyembekezo cha anthu ovutika. Analonjeza Kenani koma lero watifikisa ku Bagamoyo. Mbusa ameneyu sakusiyana ndi George Weah. George Weah analonjeza zambiri mbiri mu 2017 koma analephera. Atalephera anthu anamuweruza pa chisankho chimene chachitika posachedwa. Mkulu ameneyinso Lazarus Chakwera aluza chisankho ngati George Weah ku Liberia. Analonjeza kuthana ndi katangale koma lero ndi mfumu ya mafumu on corruption. Tikukumbukira December 2022 anatuma apolisi kukaopseza mkulu wa SCP Martha Chizuma, kukamupseza ndi usiku mpaka afuna kumupha. Analonjeza pa kampeni kuti shuga tidzagula 500 koma lero tikugula 3500, more than 7 times.